Jadi andorang so lanjuthon acara berikutna, i do tutu di hamu amang pendeta. Ala naeng ro ma hami songon pandapotan nami tu hamu, asa bersiap-siap ma hamu amang. Boti ma, mauliate. Songon dia ma, baru pamusik na songon dia do. Jadi songon i ma nang di hita angka pengurus panitia Natal, pengurus Ompung Bagas Sagugu. Siap ma hamu amang, songon i ma dohot angka pemuda di huria nami. Pengurus harian, tuson ma hita asa tadok mauliate tu pangula ni hurianta asa talanjuthon angka idaonta. Di hamu hulahula nami, asa tapinta endenta naeng manomba pangula ni hurianta. Hupasahat hami tu hulahula nami, mandok mauliate. Gabe ma jala horas. Mauliate ma dipasahat rohanta di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari on. Tarlumobi tu Amanta parhalado ni huria HKBP. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu tutu amang di siala na nimemeon hamu hami angka pasupasu na sian Tuhan i, sai anggiat ma i marurat tu toru, marbulung ma i tu ginjang di parngoluon nami, khususna pomparan ni Ompung Mangasa Gogo di tingki on. Jadi tung songon i ma amang, asa ro hami mandapothon hamu songon sian balga ni roha nami manang sian isi ni roha nami. Amang pangkol harosi. Amin, amin. Amang pangkol harosi, amang na mangoloi. Alana ro ma hami mandapothon amanta pendeta na songon i parhalado ni huria na adong di huta nami on, baen ma na hombar tusi amang. Mauliate. Oke, acara selanjutnya, talehon ma sada lagu nai tu artista na di asisten. Di hita pomparan ni ompunta Mangasa Gogo, asa taparsediahon hoba-hobanta. Annon habis pariban nami na di asisten, pasahaton nami ma tu penasehat annon lae Doma. Laju ma. I do, alana godang dope ulaonta, acaranta masing-masing annon. Santabi ma di angka bapakku, inongku, dohot angka namborungku, paribanku, sude hita na adong dison, alana waktu nami terbatas. Kemungkinan on ma lagu terakhir. Oke, langsung ta, jadi pamit ma sekalian. Pamit ma tong asa unang lulu-luluan annon bapakku dohot inongku. Anggo rohangki nian, sai dison ma annon sahat tu na sae ulaonta. Alai pos do annon molo dung sae annon sian tong ma muse. Ate boha amangboru. Suku ma jo pe inongta, ate boha ma naeng marjoget nasida. Ate. Ala gunta. Iya. Joget ya. Manortor hita. Molo anggo manortor tu toru ma tong hita na tolu. Ima da. Ro ma angka inongku dohot angka namborungku. Angka boru na ria, si cantik manis. Na i pudi, merapat tu jolo. Sambil persiapan acara selanjutnya, ya. Ye. Iya, luar biasa. Yang dari Jakarta, yang dari Bandung, semangatnya. Nga turun be kan kolesterol i? Dikasih mana, Bang? Nga male be muse. Iya. Molo male muse, godang dope di pudi. Dok ma. Dok ma hata nai. Dok ma penutup nai. Dok ma. 13. Jadi, mauliate, nga ro bapakku. On pe nga sada las ni roha. Olo bapa, olo bapa. Jadi ima nangkin sian hami bapa, molo tung songon i na boi tarbaen nami, las ma roha, las ma rohamuna bapa. So tung dia-dia rohamu, alana waktu do, waktu do na mambaen songon on. Anggo roha nami na tolu sebenarna. Molo tung songon on pe di haroro nami dohot di pambaen nami di angka ula-ulangku, marboha bahenon ma hamu tu hami borumuna on. Mungkin adong dope annon lain waktu dohot kesempatan yang lebih meriah patupaonta ulaonta songon ulaonta sadari on. Songon hata umpasa baen na tutu mandok. Sahat-sahat ni solu baen na sahat tu bontean. Nunga sahat be tutu ulaonta on, baen sahat ma tu panggabean, tu parhorasan. Mauliate ma. Horas. Oke. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah untuk Nadeak Sister. Jadi, saotik sian hami panitia Natal mandok mauliate tu boru nami Nadeak Sister. Naung mangalean waktuna, boi manghibur hami angka, di angka iboto, angka bapa, dohot angka ida. Tong ma Tuhan mangaramoti hamu pardalananmuna, dilehon kesehatan, ganjang ni umur, dohot angka tingki pansarian. Mauliate ma boru da. Oke, acara selanjutnya, manortor ma hita, kami persilakan untuk penasehat, padomu Nadeak Tobing. Acara selanjutnya, manortor laho mamboan tua ni gondang. Di hita pomparan ni Amerasa, pomparan ni Masa Gogo. Asa ro hita tu jolo. Amerasa, pomparan ni Masa Gogo, asa ro hita tu jolo. Suang songon i do, Raja Simalungun Raya. Ro ma hita, Amang. Parjolo, mauliate ma tu Tuhanta, di tingki on, Iya, boru-boru di hambirang nami, hape hula-hulamuna di siamunmuna. Jadi na hudok disi, hita hulahula di Ketengka on, setidaknya. Pada umumna hita pomparan ni ompunta Hutagalung, hita na marhahamaranggi. Di pomparan ni ompunta Sitangkaja. Dison hita, karena tampak, borunta di hambirangta. Jadi na hudok disi, saudara, saya ulang, saya tidak dulu. Apa? Udah. Aku nama teman masih siapa? Gila. Iya. Baru apa ini? Ada. Ya. Sasali ngolu di luluan Amanta, di amanta raja nang inanta raja, na tarsuhut. Songon i ma di hamu suhutnami. I do tangkas do manise, asa tangkas do marnono. Boha ma suhutnami, mangolu hita mangkatai. Gabe ma horas. I do na pinungka ni ompunta na parjolo, tapaihutihut di angka na umpudi. Di partingkian on tutu, di ari na uli on, di bulan na lehet on, dipasahat hamu tu hami gajut na hot, gajut ni tano na hot di bulanna. Na marisihon ma i harga diri. Didok natuatua, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir tutu hita saluhutna, jomojom ma angka pargongoan. Dipasahat hamu ma dongan saur, napuran saur, asa napuran tiar ma tutu, tiar dalan boluson, tio na aek dapotan. Di na mangalului dalan hamuna tutu hita Sidanubaring. Na mardongan ma i miak-miak saguru-guru, asi tutu roha ni Tuhan. Sai miak ma tutu rohana, dilean angka parsaulian, dilean angka pangomoan di hita saluhutna. Na mardongan ma i boras na marhutu, i ma na gabe pangurason, sai manguras ma tutu i, manguras ma i parsaulian. Anggia tutu asi roha ni Tuhanta, dilean hita tolong angka bagabaga na uli na laho suporta tu bulan na uli on. Na mardongan ma i ringgit sitio suara na tutu na tinopa ni pamarenta. Sipalamos roha di hata saripada saripada. Di partingkian on, na mardongan ma hami tu hamu suhut. Na dipasahat hamu tu hami so marpasahat. Asa sasintongna ma tutu sasintongna. Na manangkasi ma hami di hamu suhut. Di ma lala, di ma ompu. Di ma hata na dipasahat tu hami pargonsimuna. Siriboti ma hami pargonsimuna. Gabe ma jala horas. Di tingki on, sungkun do molo hamu asi sinuan. Na barani pasahat hami sampe sasintongna. Mardongan harga itu harus sasintongna. Mardongan napuran tiar, napuran sinuan, napuran na denggan. Dohot angka parhorasan, na songon i hami, balik sian tingki. Na mangido hami, pasahat hamu. Sude na masidosan hamu, asa torus asa torus bariba. Mauliate ma gabe jala horas di hamu suhut. Di boa-boa na uli, di boa na uli, di boa na uli. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Ro nang roha ni Tuhan. Di partingkian on tutu pasahat hamu boa-boa i satu. Satu-satu ma tutu panggual tu Amanta Debata. Anggia na panggual na di dua julu di sana. Dok na dua-dua, satu-satu boleh. Belum masa sudah. Sidung na marhite na pinahan, gabe ma nang na niulu. Didok natuatua, asa ani ma gabe lambin na nitaboa-taboa. Ari ma tutu gabe, angka na marhaha maranggi. Nang songon i boru bere, ala olo tutu marsipaolo-oloan. Asa tutu songon i do natuatua, tapulo sigabe di toru na patingtingan. Ari muna gabe tutu, olo hamu tongtong marsipaima-ima. Di partingkian on na marsipaima-ima roha tutu hita, asi ma tutu roha ni Tuhan, sai jalo ma tutu pangidoanta. Syukur ma godang na marhaha-maranggi, saur matua, pempenan na matua. Ida tutu tongtong anjang ni umur, ida tongtong hasehaton. Dapot angka sumur parsarian tutu hamu joloan ni ari. Saruhon ma songon i natuatua, sahat solu sahat tu bontean di Tigaras. Biar hita mangolu tutu, tongtong ma horas-horas. Asa gabe ma boti, gabe so binaboan. Gabe songon i hita na di tano pangarantoan. Asa hamu sian berkunjung ma songon huria-huria. Bagi ma jujur hamu hamu di musuh nami. Songon i ma nang hami na sinarea parbosimuna. Di partingkian on ala Tuhan ulaon ma hita. Ulaon na pala tingki on asa mangarantangi, marsihantabian manang somba tu Amanta Debata. Anggiat tu adong na marjujur hurang, na marjujur Amanta Debata. Di na mamulai ulaon na pala tingki on sahat tu na ujung. Asa mangarantangi sian bonana sahat tu na ujung. Unang bajolo adong na mangotor. Sude anggo na marbosi mauliate. Songon i ma sahatna amang suhut nami, didok natuatua, marmutik iring-iring tingko rata-rata. Hata na uli tutu apala tingki on, sai pasaut ma Amanta Debata. Ro ma hamu mangalap harbue pir. On ma sian tondi hita pomparan ni ompunta Purba Kasanggogo dohot hahamaranggi. Na songon i amangboru, songon hata ni natuatua, manangitan mata ni ari, marsinondang mata ni bulan. Ari ni pomparan ni Ompu Kasanggogo gabe, na marhahamaranggi do boruna, na tongtong hita masibongan. Horas hita sude. Horas. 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 Sahat ma tu parsuhut, parsuhut. Amang parsinabing. Songon didok ni natuatua, tiang mula ni bulan, singkop mula ni bontang. Ari ni pomparan ni Ompu Kasanggogo gabe, sai tongtong na gabe boi manangitan mata ni ari, na gabe boi anak panompuna, na gabe boi anak panompuna. Saudari, amang parsinabing, songon hata ni natuatua. Ala na tuo do pomparan ni Ompu Kasanggogo na hot di anggi Siborneo. Asa binoto na ringkot hahamaranggi, ingot marboru, somba ma hita. Baen do marboru, mangalili, mangalili, mangalili. songon ni natuatua huta Bolon, hatubuan ni siborongborong. Na so masuk na Iya. Oke. Jadi hita boru pe, sian on ma hita marniat. Asa tasomba hulahulanta. Amang parboru nami. Hami boru ni hulahula nami on dohot bere. I do. Naeng ro ma hami, naeng ro ma hami manomba hulahula nami. Hami boru, bere, bere. Halo. Gabe ma jala horas. Songon on ma inang nami hulahula. Ndang sahat ma tu hami pola-polamuna. Hamu angka hulahula nami ma. Angka hulahula nami ma. Songon i ma. Asa i ma hulahula. Amang, amang, parboal polisi. Dison hami pomparan ni Ompu Mangsagogo, keluarga besar. Naeng ro ma hami mangalo. Marsisungkun ma hami di angka na marhahamaranggi. Asa paida ma jo gondang na hombar tusi. hami, na marsiusiuan hami, na marhahamaranggi, na songon i, na pomparan raja ni boru nami. Na i hape na pargonsi nami, songon hata ni natuatua na mandok. Na baenon muna, hasahatan, hasahatan na uli. Hasahatan ni surga, hasahatan ni panggabean. Nunga sahat be hami marsiusiuan hami na marhahamaranggi na marboru, na marboru. Asa sahat ma tu panggabean, hasahatan i. Mauliate ma.